usapho abahlobo namaqabane engungelene apha ukhahlela kwindoda ezijule ijacu kumzabalazo wenkululeko iselula ngokweminyaka uEbinje ngoko bebizwa njalo ngabakufutshane naye uthande umbutho wesizwe de walandulela eliphakade sikulo. The ANC may have faced a substantial challenge in these last elections, but Ibi remained a proud defender of our movement, the African National Congress. Kuhlatywe ikhwelo kumaqabane akhe ukuba kungasweleki imlandeli wasemkhondweni wakhe. We should emulate Ibi. He was a beautiful human being, a disciplined cadre of our movement. And if we did nothing but just followed on his footsteps. Inkulu baphathiswa yaseGauteng icela umngeni kwabebezima selomngcwabo ukuba bahloniphe igalelo likaba uEbrahim emzabalazweni ngokuqinisekisa ukuba kubunjwa umbutho weANC ongcono.